editoriál ba edisaun ohin nian, no mós informasaun-informasaun ne'ebé maka jornalista STL rekolla ona no publika iha Jornál STL ba edisaun kuarta, loron 25 fulan Janeiru, tinan 2023. Di'ak, editoriál iha publikasaun Jornál STL edisaun ohin nian ko'alia kona-ba wainhira estasaun la fa'an mina. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu editór jornál Germano Souza. Loron di'ak. Loron di'ak, i bondia ba belun Parada. Di'ak, iha ne'e iha editoriál iha publikasaun Jornál STL edisaun ohin nian ko'alia kona-ba wainhira estasaun la fa'an mina. I konteúdu husi títulu ida-ne'e oinsá? Di'ak, ohin iha editoriál ba Jornál Suara Timor Lorosa'e ba edisaun kuarta, loron 25 fulan Janeiru 2023, ita foti títulu kona-ba wainhira estasaun la fa'an mina. Ne'e la sees husi informasaun, la sees husi realidade ne'ebé maka agora daudaun akontese iha Timor-Leste, liuliu iha kapitál Dili, iha loron hirak liubá, halo motorista sira, trankadu sira halai tun-sa'e buka mina. La sees husi problema ida-ne'e tanba iha ne'e, iha informasaun rua maka mosu hodi halo komunidade sira pániku, liuliu kona-ba kombustivel. Iha informasaun ida katak iha Timor-Leste agora daudaun krize mina ka kombustivel. Ida fali la sees husi loron xineza ninian ba loron, katak tinan foun ba xineza ninian, maka iha estasaun balu hitu, se la sala hitu taka, ho razaun ida-ne'e maka sai hanesan preokupasaun iha problema rua ne'e. Maibé, ohin ita foti títulu ida-ne'e kona-ba problema ida-ne'e tanba ho situasaun ne'ebé maka akontese iha loron hirak liubá halo konsumidór sira nadodon iha estasaun mina hodi enxe, ateste mina para atu nune'e para sira uza ba sira-nia nesesidade. Maibé, iha problema ida-ne'e mós iha ne'e responde kedas husi parte governu liuhusi Autoridade Nasionál Petróleu i Minerais, katak iha Timor-Leste la iha problema kona-ba estok mina iha Timor-Leste. Tanba de'it iha loron rua liubá, pasa loron Imlek sidadaun xineza nian maka iha estasaun hitu taka provizória, maibé mina nafatin iha. Tanba ne'e maka ita ohin foti ida-ne'e para atu oinsá fó hanoin ba públiku katak mina la'ós la iha, mina iha, maibé ho kestaun ne'ebé maka ita foti iha ne'e katak iha tempu ne'ebá loron boot Xina nian. Maibé parte ida mós iha ne'e, iha ita-nia editoriál ne'e mós ko'alia kona-ba iha tempu ne'ebá iha SPBU rua maka loke nafatin maka Eto ho Minamar Fuel. Ida-ne'e mós sai hanesan perguntas boot ida ba ita katak tanba saida maka iha tempu ne'ebá SPBU rua ne'e nafatin loke, iha seluk la loke, ida-ne'e maka halo populasaun sira pániku katak mina la iha. Maibé realidade agora mina la'o ona, hanesan mós iha ne'e, iha jornalista STL ba koko halo entrevista ho estasionista sira-nia na'in sira balu iha dehan katak mina agora daudaun atraka ona iha, atraka ona hein para atu enxe para atu normaliza fila fali mina iha nasaun ida-ne'e liuliu iha kapitál Dili. Signifika katak agora daudaun estasaun mina sira komesa fa'an fali ona mina sira? Sin, agora daudaun komesa ona, maske sei iha kona-ba gazolina sei iha menus, maibé husi parte estasaun sira dehan katak mina komesa la'o fila fali ona, hein katak iha loron ba oin sei la'o normál di'ak liután fila fali. Di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál. Tuir fali mai ita hakat ba informasaun ne'ebé maka Jornál STL ohin loron publika. Ita hahú iha pájina dahuluk nian, iha ne'ebá iha informasaun haat no mós opiniaun ida kona-ba kazu LM Loi husi jurista Sérgio Dias Quintas. I informasaun primeiru iha pájina dahuluk nian maka pizza garante mina ba povu, governu tenke asume responsabilidade. Tuirmai Taur garante eleisaun la'o di'ak. I tuir tan mai subar kilat tenke prosesu Longuinhos, apresia servisu PCIC nian. I ikus liu maka sala boot Alkatiri la kontribui soberania. Di'ak, iha ne'e iha pájina dahuluk nian, iha informasaun ida nia headline maka pizza garante mina ba povu. I tanbasá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk nian? Di'ak, hanesan ita ohin dehan iha editoriál ita ko'alia ona kona-ba mina iha Timor-Leste sai preokupasaun boot. Atu hatene katak iha ita-nia títulu ida-ne'e pizza garante mina ba povu Timor-Leste katak atu responde ba preokupasaun ne'ebé maka iha loron hirak liubá, loron rua liubá, halo ema pániku, liuliu ba sira ne'ebé maka komunidade ka sidadaun sira ne'ebé maka uza transporte roda viatura, sira pániku, nadodon ba buka mina atu enxe. Maibé, atu responde ba ida-ne'e para atu labele pániku ne'e labele sai kontinuasaun iha rai ida-ne'e nia laran, maka iha ne'e iha pizza, iha ne'e iha Pertamina Internasional Timor-Leste, Timor SA, ne'ebé maka mai husi Indonézia, husi deklarasaun husi pizza katak pizza sei garante mina iha Timor-Leste liuliu atu iha Timor-Leste, hodi atende povu Timor-Leste iha futuru. Tanba ne'e maka tuir informasaun ne'ebé maka husi Rodolf Simble Nudar, Corporate Sekretaris Legal responsavel ba pizza, hatete ona katak iha tempu badak, se la sala, aban iha dia 26 Fevereiru, ró atraka ona, ró mina atraka ona para atu kompleta hikas fila fali, atu oinsá para mina la'o normál. Aban dia 26 de janeiro. Sin. I iha ne'e mós kestaun ida-ne'e, iha mós preokupasaun husi deputadu sira, liuliu husi membru Parlamentu Nasionál husi parte bankada opozisaun, ne'ebé maka fó sai husi vise-prezidente partidu CNRT, deputadu Patrocínio Fernandes, katak husu ba governu toma atensaun ba problema ida-ne'e. Tanba problema ida-ne'e, problema ne'ebé maka sériu, atu nune'e para labele halo povu pániku. Governu haree, i iha ne'e mós sai preokupasaun ne'ebé, sai perguntas ne'ebé maka husi membru parlamentu, husi bankada opozisaun ne'e katak keta, iha ne'e hatete katak keta halo ba tanba ho la sees husi planu governu ne'ebé maka hasa'e taxa, ida-ne'e maka bele implika mós ba kestaun mina. Tanba ne'e maka governu tenke, husi governu tau atensaun i haree halo didi'ak hodi oinsá para bele responde problema ida-ne'e ho sériu, hodi nune'e para labele akontese tan problema. I nune'e mós husi ne'e responde mós husi parte partidu Fretilin, nu'udar partidu, nu'udar bankada governu, husi Antonino Bianco katak, ho kestaun ida-ne'e, iha tempu badak sei bolu reprezentante governu, Parlamentu Nasionál sei bolu reprezentante governu, hodi konfirma kona-ba kestaun ida-ne'e. Aleinde la konfirma kona-ba problema mina, i konfirma mós ba governu atu rona razaun ka fundamentál kona-ba sasán folin sa'e, kon liuliu ba taxa ne'ebé maka agora daudaun sa'e, halo sai preokupasaun boot ba territóriu laran ida-ne'e. sai preokupasaun ba komunidade sira, liuliu ba konsumidór sira, tanba ne'e maka iha ne'e mós atu reforsa informasaun ida-ne'e, parte bankada governu mós hatete ona katak sei bolu ministru, ka bolu parte governu atu esplika kona-ba razaun, aleinde mina i kona-ba mós razaun, tanba razaun hasa'e taxa, tanba agora daudaun ho planu ida-ne'e, sasán nesesidade báziku iha Timor laran komesa sa'e i halo populasaun konsumidór sira susar para atu sosa, liuliu ba komunidade ne'ebé maka kbiit-laek sira, ida-ne'e maka responde husi parte bankada governu nian ba kestaun ne'ebé maka liuliu kona-ba mina folin sa'e, i mina, informasaun katak mina iha Timor-Leste atu la iha. Di'ak, ita espera katak ho informasaun ida-ne'e, garante husi Pitcha katak sira sei garante mina ba povu, i ida-ne'e bele, deklarasaun ida-ne'e bele hamenus ona pániku husi komunidade sira, tanba ita hatene katak realidade komunidade barak mak uza transporte, além transporte públiku, transporte privadu. Ya. Loos duni, informasaun ida ne'ebé maka mai husi Pitcha, fiar katak garante ona, garante duni mina iha Timor laran, liuliu iha kapitál Dili, atu nune'e bele hapara pániku ne'ebé maka akontese iha loron rua liubá. Di'ak, ida-ne'e maka pájina dahuluk nian, ita hakat fali ba pájina daruak, ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá iha informasaun rua. Primeiru maka KHUNTO promete la insulta parpol. I tuirmai komisáriu foun presiza servisu efetivu. Di'ak, iha ne'e iha pájina daruak, ho nia rubrika Polítika no Lei, títulu informasaun ida mak sai headline, maka KHUNTO promete la insulta partidu polítiku sira. Tanba sá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina daruak nian? Di'ak, obrigadu. I ohin iha pájina segundu, ba pájina polítika hanesan ita lee ona katak KHUNTO promete, partidu KHUNTO promete la insulta parpol, partidu polítiku seluk. La sees husi tinan 2023 agora, tinan ida-ne'e, Timor-Leste tama ba tinan polítiku. Katak sei realiza eleisaun parlamentu iha tempu badak. Maske Prezidente da Repúblika seidauk dekreta kalender fiksu katak eleisaun ne'e atu hala'o iha sá fulan, maibé ita hatene ona katak iha tinan ida-ne'e, hakarak lakohi Timor-Leste sei realiza tan eleisaun parlamentár, depois de ukun an halo tinan 20 to'o ohin loron. Entaun, husi problema, husi planu, husi eleisaun, konserteza iha tinan polítika, mosu tensaun polítika barak, partidus barak mak ida-idak mai husi ninian, mai ho ninian planu, mai ho ninian programa, mai ho ninian estratéjia polítika, mai ho ninian, bele mós mai ho tensaun ne'ebé maka mosu, bainhira halo tama ba períodu kampaña, bele mosu tensaun polítika, bele halo ema, polítiku na'in sira bele halo ema insulta malu, halo ida-idak para atu nune'e hodi atrai, ho razaun sira-ne'e para atu atrai votante sira. Ida-ne'e maka mosu, tanba ne'e maka iha STL ohin ko'alia kona-ba pozisaun KHUNTO ninian, katak, hatete katak KHUNTO sei la uza linguajen insulta parpol seluk bainhira hala'o kampaña eleitorál ba kampaña parlamentár 2023. Iha ne'e hanesan fó sai husi deputada bankada, deputadu bankada KHUNTO, António Verdial. António Verdial katak, KHUNTO iha prinsípiu ida katak, fó sai lia-loos, promete sei la insulta partidu polítiku parpol seluk iha tempu kampaña eleisaun, tanba KHUNTO harii tuir nia doutrina rasik, doutrina ne'ebé maka hakarak hametin unidade nasionál hodi kontribui ba dezenvolvimentu iha rai-laran. Tanba ne'e mak, ida-ne'e mak prinsípiu fundamentál husi KHUNTO ninian, tanba ne'e mak KHUNTO antes atu tama ba eleisaun, tama ba kampaña, maibé KHUNTO deklara ona ba públiku katak KHUNTO sei mantein pozisaun, sei mantein maturidade ninia maturidade polítika, atu hato'o bainhira tun ba kampaña sei hato'o programa ne'ebé maka fundamentál husi planu KHUNTO ninian, ne'e sei la insulta ema. I iha ne'e mós iha notísia ida-ne'e, iha ne'e mós iha eis Xefe Estadu Maiór Jenerál Forsa FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Lere Anan Timur, mós dehan katak nia bainhira, nia prontu atu akompaña sé-sé de'it iha tempu kampaña, no bainhira tun ba kampaña, nia sei husu ba lideransa sira atu fó liman ba malu, labele hamutuk, labele insulta malu iha tempu kampaña. Tanba ita insulta malu sei la fó benefísiu, maibé insulta malu bele mós kria situasaun ne'ebé maka saida. Tanba ne'e maka eis jenerál, eis xefe Estadu ne'e hatete fó hanoin ba lideransa polítiku sira katak bainhira tun ba kampaña, tenke hato'o mensajen ka mensajen murak ne'ebé maka bele atrai eleitór sira para atu hili, la'ós atu hato'o fali mensajen ne'ebé maka provokativu, hodi nune'e kria instabilidade iha rai doben ida-ne'e. Tanba ne'e maka iha ne'e eis xefe Estadu mós fó hanoin ne'e. I nune'e mós husi notísia ida-ne'e, iha ne'e mós parte husi bankada CNRT hatete katak CNRT mós mantein nafatin, bainhira tun ba eleisaun, CNRT sei hato'o programa ne'ebé maka lori dezenvolvimentu ba rai doben ida-ne'e, la'ós ba lori fali insulta malu. CNRT iha krítika, maibé krítika la'ós atu hatún malu, maibé krítika ne'ebé maka fó hanoin, konstrui para atu fó hanoin ba lideransa sira ne'ebé maka ukun, bele rona povu ninia, bele rona povu nia halerik, hodi nune'e bele lori nasaun ida-ne'e sai nasaun ne'ebé dezenvolvidu, i nasaun ne'ebé mak furak, maske nasaun ne'e ki'ik, maibé CNRT iha komitmentu ida katak mantein lori iha eleisaun mai sei garantia katak sei hato'o programa ne'ebé maka bele lori povu ba moris di'ak, lori povu ba hakmatek, atu nune'e para labele kria instabilidade ne'ebé maka halo povu pániku iha rai doben ida-ne'e. Ita espera katak ho promesa KHUNTO nian ne'e bele realiza duni iha tempu kampaña mai. La'ós de'it ba partidu KHUNTO, maibé CNRT sira ne'ebé iha promesa ne'e. Partidu-partidu sira ne'ebé sei kompete iha eleisaun parlamentár tuirmai ne'e, ita espera katak sira bele dezeñu sira-nia matéria kampaña ne'ebé furak, nune'e bele atrai sira-nia votante sira. Di'ak. Ha'u hanoin ida-ne'e kona-ba oinsá kan se bainhira kona polítiku sira hatene katak atu oinsá para lori dezenvolvimentu ne'e ida iha rai ida-ne'e ba oin, atu nune'e bele komunidade bele fó konfiansa ka eleitór sira bele fó konfiansa ba sira, hakarak ka lakohi sira tenke mantein ida-ne'e. Maibé ida-ne'e se karik sai hanesan de'it instrumentu ida para atu ko'alia iha média to'o tempu kampaña la realiza, ida-ne'e signifika katak sira rasik, partidu sira rasik, la'ós de'it KHUNTO, maibé partidu sira seluk mós, sira rasik maka hakoi sira-nian konfiansa iha povu nia leet, tanba povu ida-ne'e la'ós saida, povu ida-ne'e hatene katak, hatene mós ona i oinsá maka partidu sira-ninia lala'ok hahú husi depois de ukun an to'o mai ohin loron, tinan 26 Timor-Leste hetan ukun an, sira hatene. Tanba ne'e mak bainhira kuandu hato'o programa ne'ebé maka fiksu, programa ne'ebé maka iha benefísiu, hanoin katak, fiar katak povu sei hili, i sira para atu tuur ne'e lori rai ida-ne'e la'o ba oin nafatin. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina daruak nian, ita hakat ba pájina datolu ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá informasaun lubuk ida, primeiru maka Taur, konflitu la lori benefísiu. Tuirmai konfrontu Mascarenhas, polísia sei bolu líder arte marsiais no arte rituál husu responsabilidade. I tuir tan mai, anin sobu uma 45, ema ida mate. Ikus liu maka PNTL preparadu asegura eleisaun parlamentár tinan 2023. Di'ak, iha pájina datoluk nian, informasaun ida kona-ba Taur, konflitu la lori benefísiu. I títulu ida-ne'e, redasaun STL hakarak dehan saida ba leitores no mós públiku? Di'ak, obrigadu. Títulu ida-ne'e la'ós saida, títulu ida-ne'e ita foti iha ne'e, ou iha pájina 3 foti iha ne'e, kona-ba konflitu, ne'e títulu mai husi Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak, maka ko'alia kona-ba konflitu la rezolve, la lori benefísiu. Iha tanba la sees husi situasaun ne'ebé maka mosu agora daudaun akontese, iha loron hira liubá, iha semana ida liubá, akontese oho malu, oho ema iha Elemloi, sona kanek ema iha Ponte Habibie. Ponte Habibie, i horisehik horibainrua mós sei mosu problema entre joven sira iha parte suku Mascarenhas. Hanoin ho problema ida-ne'e maka Primeiru-Ministru nu'udar xefe governu fó hanoin i katak konflitu sei la lori benefísiu ba kualkér sé de'it. Maibé tanba ne'e lakohi kria konflitu mosu iha Timor-Leste. Hanoin ida-ne'e, hanoin ne'ebé maka husi na'i-ulun sira fó-hatene ba komunidade hotu-hotu, liuliu juventude sira, katak konflitu ne'e sei la lori benefísiu ba kualkér sé de'it. Ida-ne'e maka, ohin ida-ne'e tanba ne'e. I iha ne'e mós iha Primeiru-Ministru mós hatete katak konflitu nunka lori benefísiu ba ema ida, nein sira ne'ebé maka halo. Konflitu sei lori maka terus i lori ema sofre, lori ema kanek, lori ema lakon sasán, bele ida-ne'e. Tanba ne'e maka Primeiru-Ministru husu ba komunidade sira, liuliu ba juventude sira, tuur hakmatek, labele halo kria konflitu, tanba iha futuru nasaun nian iha joven nia liman, tanba ne'e maka di'ak liu joven sira buka oinsá maka prepara nia an atu estuda hodi nune'e para lori nasaun ida-ne'e ba oin, la'ós atu kria konflitu. I iha ne'e mós Primeiru-Ministru mós husu ba autoridade sira ne'ebé maka liuliu instituisaun ne'ebé maka kompeténsia atu haree, toma atensaun ba konflitu sira ne'ebé mak akontese, buka kaer para atu autór sira-ne'e tenke tau responsabilidade ba sira-nia atitude ne'ebé maka mosu iha rai doben ida-ne'e. Ita espera katak ho mensajen husi xefe governu ne'e bele fanu joven sira atu nune'e bele haree ba sira-nia futuru. Tanba wainhira sira komete iha konfrontu, komete iha kazu ruma, sira sei estraga rasik sira-nia futuru. Loos duni, ida-ne'e hanesan mensajen ne'ebé maka mai husi xefe governu atu fanu joven sira para ba oin joven sira labele kria konflitu, tanba konflitu sei la fó benefísiu, hanesan Primeiru-Ministru dehan, konflitu sei la fó benefísiu ba kualkér sé de'it, maibé konflitu akontese fó prejudika ba ema ida-idak ninia, sidadaun ida-idak ninia liberdade. Loos. Ida-ne'e maka informasaun iha pájina datoluk, ita hakat ba pájina dahaat nian, ho nia rubrika Edukasaun no Umaniora. Iha ne'ebá iha informasaun haat, primeiru mak presiza publika informasaun kredivel, tuirmai husu jornál STL kobertura to'o rurais. I tuir tan mai, SZJO Balide hahú hikas aprendizajen, i ikusliu maka UNITAL hahú kapasita estudante foun. Di'ak, iha ne'e iha pájina dahaat, Edukasaun no Umaniora, informasaun ida maka ho nia títulu Presiza Publika Informasaun Kredivel. Tanbasá maka redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahaat nian? Di'ak, iha pájina dahaat, Presiza Publika Informasaun Kredivel. Ne'e asuntu ka hanoin ida-ne'e maka mai husi Prezidente Konsellu Kombatente Libertasaun Nasionál, Vidal de Jesus Riak alias Riak Lema, ne'e la sees husi jornál STL ne'ebé maka nia tinan iha dia 1 Fevereiru mai halo tinan 30. Tanba ne'e maka jornalista STL koko, jornalista STL tenta atu hasoru prezidente, kombatente libertasaun nasionál, Riak Lema, atu husu ninia opiniaun, ninia hanoin kona-ba STL ninia lala'ok iha rai doben ida-ne'e halo tinan 30. Iha ne'e, Riak Lema husu ba STL nu'udar, hateten STL nu'udar jornál ne'ebé maka tuan, i jornál ne'ebé maka la'o iha, hahú iha tempu Indonézia husi to'o mai ohin loron, ninia kontribuisaun iha dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e boot tebetebes. Boot tebetebes, tanba ne'e maka husu atu halo ona, tanba halo ona tinan 30 STL tenke ba oin mantein nafatin, hato'o informasaun ne'ebé kredivel, hato'o informasaun ne'ebé maka bele lori povu hetan fiar ba jornál ida-ne'e, la'ós hato'o informasaun ne'ebé rona de'it, maibé hato'o mós informasaun ne'ebé haree ho matan, liuliu ba jornalista sira, atu nune'e mantein lori STL nu'udar jornál ne'ebé maka tuan nafatin ba oin hodi kontribui iha dezenvolvimentu nasionál, iha dezenvolvimentu nasionál iha rai doben Timor-Leste nian. Tanba ne'e maka husi ne'e, veteranu ka eis-gerrileirus ne'e mós fó hanoin katak, rekoñese katak STL ne'e la'ós foin harii, maibé STL iha tempu invazaun Indonézia nian mós STL eziste ona ho ninian prinsípiu ida katak lori rai ida-ne'e la'o ba oin, prinsípiu katak hato'o informasaun ne'ebé maka kredivel, hato'o informasaun ne'ebé maka justu, tanba ne'e maka to'o ohin loron STL sei eziste nafatin i iha dia 20, dia 1 de fevereiru mai halo kompleta tinan 30 eziste iha Timor-Leste. Ita espera katak ho deklarasaun husi Prezidente Konsellu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Vidal de Jesus Riak Lema ne'e bele fanu duni jornalista STL sira atu publika informasaun ho kredivel duni. Loos duni, ida-ne'e maka prinsípiu, esperansa ne'ebé maka STL iha tinan oin mai. Di'ak, ida-ne'e maka pájina dahaat ne'e, ita hakat ba pájina dalima ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá iha informasaun tolu. Primeiru maka OMS apoiu ekipamentus teste HIV. Tuirmai ai-moruk kontinua stock out iha fasilidade saúde. No ikusliu maka DNFM rekolla hotu xarope kontaminadu. Di'ak, iha ne'e iha pájina saúde nian, pájina dalima. Iha títulu informasaun ida maka Organizasaun Mundiál Saúde ka OMS apoiu ekipamentu teste HIV. I tanba sá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dalima nian? Di'ak, iha pájina saúde, maka hanesan dehan Organizasaun Saúde Mundiál apoiu ekipamentus teste moras HIV SIDA iha ba Ministériu Saúde. Ekipamentus ne'ebé maka fó kona-ba atu teste, halo teste ba moras saúde. I ekipamentus ida-ne'e simu diretamente husi Vise-Ministru Saúde, Bonifácio Maucoli dos Reis, iha loron hira liubá. Tanba ne'e maka ekipamentus ne'e fó oinsá para atu bele suporta programas Ministériu Saúde, liuliu husi parte departamentu ne'ebé maka tama konta kona-ba moras ida-ne'e, atu nune'e para bele hodi deteta moras HIV SIDA iha Timor-Leste. Tanba tuir dadus ne'ebé maka iha katak iha daudaun ne'e identifika, rejistu ona pasiente ba moras HIV SIDA iha Timor-Leste maka hamutuk 1192. Husi totál ida-ne'e iha 10% maka lakon ona sira-nia vida, aliás sira mate ona. Tanba ne'e maka governu ho esforsu ne'ebé maka ajuda ne'ebé maka husi Organizasaun Saúde Mundiál, ne'e hanesan planu ne'ebé maka di'ak para atu reforsa tan Ministériu Saúde ninian servisu iha parte atendimentu ba moras HIV SIDA. Ida-ne'e maka ita ohin foti ida-ne'e, iha ne'e mós iha ko'alia kona-ba ida-ne'e, iha mós informasaun katak husi Diretór Ezekutivu Asosiasaun Komunidade Progresu, Virja Brigal Pereira katak iha ne'e hatete katak moras tuir sira-nia haree, sira-nia haree katak durante ne'e moras HIV SIDA ne'ebé mak akontese iha Timor-Leste, barak liu maka labarik sira ka joven sira ne'ebé mak idade 18 to'o 24 maka sei identifika katak afeta ba moras ida-ne'e. Tanba ne'e maka sira ho ekipamentu ne'ebé mak fó ne'e, sira fiar garante katak ho ekipamentu ne'e bele identifika tan oinsá maka bele hatene kona-ba moras HIV iha Timor-Leste. Ita espera katak ekipamentu sira-ne'e bele fasilita duni Ministériu Saúde hodi haree ba moras HIV SIDA nian. Ida-ne'e maka ita hanoin katak ida-ne'e maka importante duni para atu oinsá para bele fasilita Ministériu Saúde nia servisu di'ak liután iha futuru. Di'ak, ita hakat ba pájina daneen nian ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'ebá informasaun lubuk ida. Primeiru maka, Primeiru-Ministru husu Aero Dili fornese billete razoavel. Tuirmai, benefisiáriu sesta bázika Uatulari agradese ba governu. I tuir tan, folin sasán sa'e afeta negósiu ki'ik. Tuir tan mai mak triste, kombustivel Pertamina mekar fuel mamuk. I ikus liu mak UNISMA lansa fatin hakiak manu Timor no kuda Auan. Di'ak, iha ne'e iha pájina daneen nian ho nia rubrika ekonomia, iha informasaun importante ida sai headline maka Primeiru-Ministru husu Aero Dili fornese billete razoavel. Tanba sá mak redasaun STL hili títulu ida-ne'e sai headline iha pájina ekonomia nian? Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak fó sai, fó hanoin, fó sai informasaun ne'e ka kona-ba fornese billete razoavel, ne'e la sees husi iha loron hira liubá halo lansamentu ba Aero Dili ho númeru sasemok A320. Ida-ne'e tanba iha Aero ida-ne'e kaer diretamente husi empreza timoroan, ne'ebé maka husi empreza timoroan maka kaer, tanba ita iha ne'e maka sai hanesan ne'e diretór ba empreza ba Aero ida-ne'e maka diretór Aero Dili, Lourenço de Oliveira. Tanba iha tempu badak, Aero ida-ne'e sei to'o iha Dili, hodi fasilita pasajeiru sira ne'ebé maka uza Aero ida-ne'e iha Timor-Leste. Ida-ne'e hanesan hatudu katak pasu ida ne'ebé maka iha Timor-Leste, depois de Timor-Leste ukun an, halo tinan 20, iha tinan ida-ne'e konsege timoroan, empreza timoroan mós iha ona kapasidade atu asesu kona-ba, atu haree kona-ba Aero. Tanba ne'e maka Primeiru-Ministru fó hanoin ba katak bainhira Aero ida-ne'e atu halo ona operasaun, presiza mós haree husi ba, haree ba presu ba billete. Atu nune'e para labele prejudika mós pasajeiru sira iha Timor-Leste. Tanba Aero ida-ne'e ninian rute sasemok mak sei iha fatin lubuk ida, maka Dili Denpasar, Dili Surabaya, Dili Austrália, inklui Dili Singapura, no mós Dili Filipina, i mós ba Dili Xina. Tanba ne'e maka Primeiru-Ministru nu'udar xefe governu fó hanoin para atu oinsá para labele halo pasajeiru sira laran-taridu, i pasajeiru, i atu buka oinsá maka hetan konfiansa, Aero Dili hetan konfiansa husi pasajeiru sira, dalan úniku maka dalan importante maka haree ba kona-ba billete. Oinsá maka kria billete ne'ebé maka razoavel atu nune'e labele hatodan pasajeiru sira. I iha ne'e mós iha atu responde ba Primeiru-Ministru ninian hanoin, maka iha ne'e mós Diretór Aerodili Lourenço de Oliveira hatete katak sira garante katak sei fó presu ba tiket ne'ebé maka fó benefísiu i tuir presu ne'e merkadoria ne'ebé maka iha Timor-Leste. Tanba ne'e maka sira sei fiar katak sei ba oin Aerodili sei fó fiar ba, sei hetan fiar husi pasajeiru sira iha tempu mai. Ita espera katak ezijénsia husi xefe governu ne'e bele hetan responde duni husi na'in ba Aerodili nian, katak tanba nia timoroan, nia hatene muito bem ekonomia Timor-Leste nian. I nune'e nia bele fornese duni billete ne'ebé razoavel. Nia hatene kondisaun Timor oinsá, maibé balu hakarak hala'o viajen ba mai. Sin, iya. Ida-ne'e maka Primeiru-Ministru nian, ida-ne'e mak hanesan ohin ohin dehan, husi ne'e mós diretór ba Aerodili responde ona ba kestaun ne'ebé maka mai husi Primeiru-Ministru, ita hotu-hotu fiar katak ba oin bele sai realidade. Loos. Di'ak, ida-ne'e maka pájina ekonomia nian, pájina daneen, ita hakat ba pájina dahitu ho nia rubrika desportu, iha ne'ebá iha desportu nasionál ida kona-ba klube ualu rejistu hodi partisipa iha kompetisaun LIFTL. I pájina dawalu nian, pájina bahasa, tuirmai pájina dasia, pájina opiniaun nian, tuir tan mai pájina 10 jerál, iha ne'e iha informasaun tolu, primeiru maka Prezidente Autoridade RAEOA sei asina rekonkursu estrada nasionál Pante Makasar Oesilo. Tuir tan mai, Dom Virgílio, joven presiza fó liman ba malu. Ikus liu mak kampaña nasionál imunizasaun integradu iha Bobonaro atinje 58,3%. I iha pájina 11 kontinuasaun. No mós ikus liu pájina 12 figura, iha ne'ebá figura nasionál ida, Afonso Pereira, halai husi Banjarmasin ho ró Tatamelaun. Iha koñesimentu uitoan kona-ba figura ida-ne'e, halai husi Banjarmasin ho ró Tatamelaun. Katak nia fahe nia esperiénsia tempu Indonézia nian karik. I nia nu'udar autoridade lokál ida husi suku Balibar, munisípiu Aileu. Di'ak, ida-ne'e ninia esperiénsia iha tempu Indonézia nian, bainhira nia halai ba Banjarmasin, i nia fila fali mai Timor-Leste ho ró Tatamelaun. Di'ak, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé maka Jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an informasaun hirak ne'e bele asesu iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka programa editoriál ba edisaun ohin. Ha'u Zefa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.